Bahkan konflik-konflik terbesar di sekolah bukan sama siswa, tapi sesama guru. Simpuruang, sibombe-bombe. Iya. De to gaga sibombe kue. De gaga. De nahadere. Iya. Besti maneng. Iya. Alhamdulillah ko besti maneng. Pakadangkala kebijakan itu tidak bisa berjalan nasaba magi. Sibombe-bombe guru ilalang. De gaga nyameng itu narekko engka bombeta. De gaga nyameng. Kebetulan meloi rekreasi Bapak Kepala Sekolah di Puncak. Naundang maneng guru-guru e. Engkana guru e najokka magi, de najokka nasa, "Ai, macet bombekku." Aduh, macet engka bombekku. Kan kana hadere lagi ko acara maulukeng biasa nasessa alena. Apa nita bombena sebelah kanan, sebelah kiri alena. Yang hormati dan yang saya muliakan, alena gurutta Kepala Madrasah MAN Wajo. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga beliau, amin. Allah selalu beri kesehatan, amin. Serta para bapak ibu guru yang luar biasa, tentu tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya, serta ananda siswa-siswi MAN Wajo, tentu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, to sukkuru mappoji nasaba Puang Allah Ta'ala napasiruntuki ri seddi onroang-onroang iya engka napurio Puang Allah Ta'ala, nasaba engkanna addampe-dampe deceng ri lalenna mappoji-poji lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikeddi-keddi'na iyatu rupa tauwe, narekko nengkalingai asenna Nabitta na de'na salawat lao ri alena. Dan keberkahan itu datang di setiap tempat, di mana tempat itu ada salawat di dalamnya. Jadi rahasiana narekko melo napabbarakka seddi onrong Puang Allah Ta'ala, pamegai salawat ri lalenna. Termasuk sikolatta narekko melo napabbarakka Puang Allah Ta'ala, maka perbanyak salawat di dalamnya. Salatullah. Ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Bapak Ibu guru serta para siswa yang saya hormati, samanna sedding tania iyae pamulatta mammaulu. Mungkin sudah kita sering mendapatkan yarega menghadiri kegiatan maulid. Mabiasani hadereke acara amulukeng iya ulengnge. Nulle kapang de'na ibilang makkeda wekka siagani mallaga tello. Iya. Nasaba ko engkasi amulukeng mallaga tello siki, tapi urasa siswa-siswana MAN Wajo matu ro, de to magaga mallaga tello. Ye, de gaga to? De gaga. Kenapa kadangkala kita memperebutkan itu? Na, ko melo dipikkiriki samanna de natama akkalengnge, ako meloki najinna tello alli bawani sira tello ko bolata atarang. Iya. Sumange'na. Magampang belo-belo toi. Iya. De na pada rasana olli na maccarama ko bolata. Iya. De gaga batiki. Tapi yang namanya keberkahan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal baraka fil jamaah." Ternyata iyatu barakkae nataro Puang Allah Taala ri addeppu-deppungengnge. Samanna seddi de metona musumanga narekko calileta mi mammulu ku bolata. Iya to mena musumanga narekko sibawa manekki padatta rupa tau. Kenapa? Memang Allah simpan keberkahan di situ. Nataro Puang Allah Ta'ala barakka ikoro. Apapun itu, keberkahan itu selalu ada ketika kita melakukan itu secara bersama. Manreki, akko caleleta manre samanna seddi, muni aga yanre, de tona makanja, de tona masipa. Tapi coba gere ke kanting e siswa de manre. Muni mi Indomie bawang nanre sibawa luar biasa to, sipaturu puse to. Iya. Kenapa ada berkahnya di situ? Dan inilah jarang dilakukan di rumah. Makanya para siswa, saya perlu sampaikan, akko reweki matu ko bolata, usahakan banyak kebersamaan dengan orang tua. Itu si nanae sesa makkokkonge nalettu bolana, siddi bawa jamanna, mappesse HP. Saya ulangi lagi, nalettu bolana, siddi bawa jamanna, aga ero, mappesse HP. Tadi saya dengar Bapak MC makkeda dena marigaga ki mabbuka HP, yang penting marekam. Nah, sarona ini ada channel Bugis Makassar, bisa dibuka, Facebooknya sedang live. Kemudian bisa dibuka juga nanti TikToknya, bisa dibuka YouTube-nya. Jangan cuma dinonton, mainkan jempolnya. Iya. Iya. Itu khusus channelnya Bugis Makassar. Kalau channel saya juga ada. Nanti buka TikTok, Harkaman Official, TikTok, Instagram, YouTube, kemudian Facebook, semua. Ketik saja Harkaman, itu muncul. Jadi saya tunggu nanti kalau subscriber saya, follower TikTok saya tidak naik, berarti siswa MAN Wajo itu tidak ada yang follow. Iya. Tapi jangan harap di-follback ya. Ya. Ya, saya ulangi lagi, keberkahan itu ada ketika kita bersama. Iyanaro passabarenna, iya farellu ifatu agaga ko reweki bolata, aja'na iyaro HP bawa tuli yurusu, ko manreki makanja sibawaki keluargata. Bagus makan bersama orang tua, bersama bapak, bersama ibu, nasaba magi koro monro nataro Puang Allah Ta'ala barakkae. Rumah akan berkah ketika selalu ada kebersamaan di dalamnya. Anna iyana melo napammanareng tomatoatta yadake yasengnge ammulukeng. Tabe taparajang keadampeng. Saya perlu sampaikan kepada anak-anak kita di sini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka de'na tu yana mana sikole melo mammulu. Di Sidrap itu ada sekolah tidak mau maulid. Iya. De' namelo. Magi, makkedai bid'ah. Ne makkedaki bid'ah, makerre ladde iye. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna pelaku bid'ah tama maneng neraka. Nako makkue nafaue tauwe, tabe taparajangeng keadampeng, akko tongengngi naseng makkedai ro ammulukengnge bid'ah, berarti sininna siswana MAN Wajo tama maneng neraka. Niga mariolo tama? Kepala sekolah. Ya. Ustaz e monri pi nasaba yundang mi. Ya, tapi alhamdulillah anre gurutta Malik Belawa, de' nakenacang. Anre gurutta Kali Sidenreng Benteng, de' nakenacangi. Jokka ki Soppeng ka anre gurutta Dau, de' nakenacangi. Anre gurutta Kiai Haji Ambo Dalle Mangkoso, de' nakenacangi. Itu semua ini santrinya anre gurutta Sade Sengkang. Maka kita tidak perlu khawatir. Aja ta khawatir jama seng ammulukeng nasaba najama manemmu anre gurutta. Narekko anre gurutta najamai jama-jamangnge, aja na tamakkutana makkada aga dallelena. Nasaba magi de'na mungkin najama anre gurutta siddi jama-jamang narekko degaga dallelena. Magi anre gurutta nafala haddese'e, nafala Korangnge, idi ammengnge. Luar biasa. Bateta lagi mangaji taggala-gala. Tabe taparjangka dampo. Bahkan ada anak aliyah saya dapatkan itu, tanda itu kau mau ajo. Tidak bisa mengaji. Bisa mengaji. Iya. Iya. Dia bisa mengaji. Loppomu ni teh, makkumis iya wayase no, dia bisa mengaji. Jangankan itu, bateta lagi mangaji de' nacocok, melo siki tuli mappabidah. Mangaji, de' nisseng mabbahasa Arab, imi ro bata, tuli nabaca terjemahangnge. Aje, la yastati'u an yatakallama al-lughal arabiyyah bi jayyidin. Pacede-cede bid'ah si. De' namakanja bahasa Arab, cede-cede bid'ah si. Maka kita perlu menanamkan kepada generasi kita, tasukkuru maraja guru-gurutta kuhe naleng isara memberi kesempatan kepada santri untuk menghidupkan tradisi ini. Nasaba kegani onroang melo icurita ampe-ampena Nabitta akko tenne ko acara amulukengnge. Nasaba iyatu rupa tauwe nafoji narekko engka momentum. Iya, momentum pa nasappa. Pada-padana misalna, ulang tahun kan narayakan, diperingati ulang tahunnya. Satu kali satu tahun. Iya. Tapi de' tu gaga tu ulang tahun esso-esso. Iya. Karena ada momentum yang dikejar. Inaro momentum e matu tiwi semangat, termasuk momentum kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di situlah perlu kita menyampaikan akhlak-akhlak Nabi. Maka ega ampe-ampena Nabitta farellu iterapkan ku sikolae. Nomoro siddi iya parellu maladde ijama ku sikolae mancaji kewajibatta idi agero jagai yasengnge kebersihan. Mega sekolah, Pak Bu. Ini saya bukan sekolah yang pertama saya masuk di sini ya. Saya sudah beberapa sekolah maulid. Kebetulan ona, melo memang ni tette sere ongka. Jadi de' usempa lo WC ta teme. Biasa itu engka WC ni sekolah mappanrasa-rasa. Ko tama ka teme, standar satu pake. Kenapa standar satu? Mattahatto suwale aje ku monri. De' gaga pallacana. Mastandar satu ni siddi, ipesse topa inge'e, magi, taliwa sangina WC-na. Tania to sikolata, tania. Tania. Tania to. De' gaga ku Belawa, Madrasah Aliyah, mapakkoro de' gaga. To? Bahkan itu kadang-kadang melo siki mala uwai, de' sigaga passero'na, kaca-kaca we gelas. Ah, we, Puang Allah Taala. Aga je. Iko tona biasa wettu e, aja uceritangke sanna sikolae, kebetulan melo ka jambang. Wai, na de' gaga kaca-kaca melo ipake mabbulu. Terpaksa iyaro lamarupe meloi messu, de' to najaji. Kenapa? Kondisi yang tidak memungkinkan. Jadi, iyaro parellu maladde ipalihara, makkada kebersihangnge. Dan semua sekolah yang saya datangi, mesti itu mejanya engka coret-coretanna. Wih. Bukan hanya di sini. Saya pernah mengajar di MAN 4 tongan nih, ya. MAN 4 Jakarta di Lebak Bulus, Jakarta Selatan. Iya. Sampai orang di kota pun tacore-core matu mejanna. Rudi love Rudi. Rudi love Rani. Wah. Ah, gaje tu moki-oki ko tu. Nalekko. Engka bo yelliakko. Engka pulpen, maga sih nangka mejangnge tuli melo mo core-core. Ada tempatnya untuk mengasah kreativitas. Akko nasuruki guru-gurutta malukis ko tembok, itu boleh. Tapi ko de' nasuruki, aja na mu anui, mu core-core, de' gaga guna-gunana. Jadi yang pertama yang harus kita jaga adalah kebersihan. Iya. Di sekolah sekarang musuh terbesarnya adalah wiring-wiring plastik. Kemudian aku-aku begini. Magi, bayangkan nih Pak Bu, narekko 300 siswa. Tassibotolo, tassikacammua maninung laleng sessoe, ko sikolata berarti 300. Iya tona mega tattale-tale witae. Saya mengajar di Kalosi juga ada sekolah. Luar biasa itu, anu Nutrisari. Nutrisari, Jasjus, aga siro. Pak masempo miling ta 2.000 rupiah. Engka nasellana engka kaca-kacana, na mallappo baja ko elona kelas. Itu musuh terbesar sekarang sekolah. Nah, kenapa anak-anak kita de' nalengi sara, makkada ko cappuni abbianna ese'na mususungi. Toh? Madialengi sara iyaro. Capui ese'na, abbianni ro ese'na, pakanjaki susunna, apa ko de'na makanja susunna, penno tempat sampah, maruwai tempat sampah, penno wai. Inilah yang susah kita terapkan. Maka pesan pertama saya untuk menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nomoro siddi, kebersihangnge. Kebersihangnge. Terutama kebersihan kamar mandi dan kebersihan kelas. Iya, jangan sampai meloki teme namapanrasa-rasa, meloki jamba namapanrasa-rasa nutta. Aganna senne, WC ta. Iya. Ya, jamaah dirahmati Allah. Salatullah ala Taha. Alhamdulillah. Jadi, iyanaro parellu ipatuo. Makanya orang tua kita itu mewariskan simbol-simbol. Mammauluki mage nafarellu ibele-bele telloe. Kenapa perlu dikasih variasi? Supaya makanja irita paseng makkada, napoji maneng tauwe yasengnge apaccingeng. Napoji maneng tauwe yasengnge abellongeng. Tapi yang jadi masalah sekarang yang banyak diurus cuma wajah. Aja natappa tabba turusuna, makkunraie. Ko mabbicara skincare, napunnai maneng. Bedda'na dua rupa pa, krim siang, krim malam. Iya. Ada krim siang, ada krim malam, harus ditambah lagi dengan facial wash. Iya. Sudah pakai facial wash, apakah sudah pakai bedda? De, benar, bedda harus ada toner. Iya. Depa nu bicara, depa bicara bulu mata, depa ga maskarana. Iya. Depa gaga eyelinerna. Depa gaga shadowna. Luar biasa. Iya maneng napabbuno tomatoa. Iya. Jangan hanya itu, maka sucikan hati kita juga. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saro to iya engke paccingi atinna, rogi to iya engke rotaki atinna. Maka beruntunglah orang yang membersihkan itu. Jadi iya manenna iya napammanareng tomatoatta e, mega rupa-rupanna modele'na makkokkongnge. Intinya apa? Kenapa kita ada telur? Kenapa ada bura? Paseng maneng ero. Biasa dihengkalinga, tapi perlu ipakkuli'ki. Nasaba iya tu rupa tauwe, al-insanu mahallul khata wan nisyan, takkalupa. Ipalettukeng esso baja nallupaisi, bajani palettukeng nallupaisi. Iya. Tega contohna makkeda pakkalupang itu makkunraie. Yang ke bali bolaku. Makkunrai, bali bolaku tomi uciritai. Iya. Magi wettunna mattampu tuli majjallo mani. Makkeda cauna ya mattampu. Cauna mattampu. Wettunna ko puskesmas Tanru Tedong, majjallo-jallo je wettunna melo memmana. Wih, peddina, peddina. Jaji anakna umuru sitaung, Allah, mattampu si memang. Nallupai peddi jaji anakna, mattampu si memang. Inaro passabarenna itu rupa tauwe farellu tuli farengngerangi. Nasaba onroang takkalupangnge, wedding jaji nengngerangi esso baja nallupaisi, wedding jaji nengngerang tapi de'si natang, de'si najamai. Maka yang namanya dakwah, yang namanya ceramah harus selalu diulang. Makkeda siddi sipa maraja makanja iya farellu yakkatenni masse pole ri ammulukeng iyanaritu Al-Amin, iyaro Nabitta terpercaya yasengnge lempu. Iya, Nabitta malempu. De'ni sama belle Nabitta. De' gaga naewa sisala magi. De' napoji belle-belle rupanna tau, padanna rupa tau. De' napada disesa, aku engka rahasia padakki, makkeda aja padangi anu. Iya. Napadassi matu, nasa aja padangi, iko bau padang. Ko nengka to maccurita makkeda iko bau padang aja mutepperi. Iya. Makkotu matu nallele, nallele. Iko bau padang, iko bau padang. Gangkanna mallebbang rahasia masiri tauwe, sisalani. Jadi sipa aja laloki na engka paddibola iyanaritu belle. Tanrajana yasengnge belle, jamaah yang dirahmati Allah, tanrajana pabbelleangnge lagi akui belle-belle macai mato. Iya. Manessa-nessa di pabbelleakko, tapi kui belle ko macai tokko. Iya. Berarti majatongnge sipae. Nah. Dena wedding paddibola. Maka yang perlu kita simpan, perlu kita bawa ke rumah adalah lempu e. Ya, enaro napasang kita matoatta makkeda tattobba takko nasaba lempu. Ya. Ini perlu ipaddibola. Kemudian engka tello ibawa, itu semua simbol. Makkeda iyaro yasengnge tello simbol kelahiran. Ya, ancajingeng. Itu telloe tellu lapi itu engka kaddarona, ya, oli tello, engka putena, yarega salakana, engka ulaunna. Nah, itu agamae ku icurita engka yaseng Islam, engka yaseng iman, engka yaseng ihsan. Iya. Aga yaseng Islam, akko pada pura manemmokki masyahada, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iyanggani makkeda sellekki tu, sellekki. Tapi de'na yang mana to sellengnge massempajang. Engka to de' nassempajang, bahkan anak alia juga ada yang tidak sholat. Iya. Engka anak alia de' nassempajang, utanrangi iya. Nengka anak sikola tuli monri bawa sanre yase'na mejangnge, de' nasaba jasu ero. Iya. Apalagi ku curita ni de'pa nisseng alena. Oh, iya ladde'na. Iya ladde'na. Pede curita, pede mappesse HP bawang. Iya. Jadi ada orang sudah bagus syahadatnya, tapi dia pernah sempajang, belum sampai kepada lapisan yang kedua, lapisan iman. Napi yaseng muslim, belum disebut mukmin. Akko massempajang toni, berarti yasenni mukmin, tau mateppe. Mappuasa toni, berarti yasenni tau mateppe. Tapi de'na mana tau mateppe e, yasengngi muhsin yarega ihsan. De'na ya maneng to yejjamangngi ana parentangngi Puang Allah Ta'ala mappedeceng lao ri padanna rupa tau. Engka mato passempajang, pabbere jama esso-esso ko masiji e, tapi de'na makanja assisompungenna lao ri padanna rupa tau. Tabe taparajangka dampeng. Siaga gurunna Alia? 60-na. 60-na. Saya selalu sampaikan ke guru-guru itu kalau diundang ceramah. Selesaikan dulu masalah internal, baru masuk ke anak-anak. Apa iyaro guru-guru biasa to engka to circle-na. Iya, guru muda, guru tua. Letto ya. Iyaro guru muda e, tu napoji mebbu acara. Guru tua e, maceni ko de yolli. Batena lagi, tuda de sionrong. Itu di. Selesaikan dulu internal. Bahkan konflik-konflik terbesar di sekolah bukan sama siswa, tapi sesama guru. Simpuruang, sibombe-bombe. Iya. De to gaga sibombe kue. De gaga. De nahadere. Iya. Bah, apalagi 60-na, na tennia tu cedde itu 60-na. Luar biasa. Iya. Iya. Besti maneng. Iya. Alhamdulillah ko besti maneng. Pakadangkala kebijakan itu dia bisa berjalan nasaba magi. Sibombe-bombe guru ilalang. Iya. Betul ini. De to gaga di, alhamdulillah ko de gaga. Iya. Jadi aja laloki nengka paddibola sipa bangsana de na makanja. De gaga nyameng, de gaga nyameng itu narekko engka bombeta. De gaga nyameng. Kebetulan meloi rekreasi Bapak Kepala Sekolah di Puncak. Naundang maneng guru-guru e. Engkana guru e najokka magi, de najokka nasa, "Ai, mace bombekku." Aduh, mace engka bombekku. Kangkana hadere lagi ko acara molukeng, biasa nasessa elena. Apa nita bombena sebelah kanan, sebelah kiri elena. Iya. Iya. Ya, saya ulangi jamaah yang dirahmati Allah. Jadi selesaikan dulu ini bagaimana cara menyelesaikannya, kembalikan kepada diri sendiri. Iparebekeng ale. Jadi itulah pentingnya kita harus selalu ulang-ulang ini. Jadilah muslim, jadilah mukmin, dan jadilah muhsin. Makanja hubungatta lo Puang Allah Ta'ala, makanja to assisompungetta lo ri padatta rupa tau. Itu yang kita mau. Kemudian yang ketiga yang perlu saya sampaikan, persoalan sunnah. Ini penting saya sampaikan ke anak-anakku semua yang hadir di sini. Makkeda iro yasengnge sunnah, tellu memeng tu. Ya. Pengertian sunnah itu setidaknya ada tiga. Kalau kita baca karangannya Anre Gurutta Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari di Syarah Aswaja, itu bahkan di situ ada lebih tiga. Tapi tiga saya mau sampaikan. Makkeda aga yaseng sunnah? Sunnah pertama bimakna al-hadis. Aga yaseng hadis? Qaulun Nabi, fi'lun Nabi, wa takrirun Nabi. Ya. Masya Allah, Ustazah. Matanraja itu guru ilmu hadis. Ya. Jadi apa yang dimaksud hadis adalah, apa yang dimaksud dengan sunnah adalah perkataan Nabi, werekkadanna. Yang kedua adalah gau-gauna Nabitta, perbuatannya Nabi. Yang ketiga adalah ketetapannya. Aga yaseng ketetapan? Pada-padanna misalna tudang-tudang Nabitta na engka gauna sahabat de to manamparengi, berarti ero yaseng ketetapan. Jadi pengertian pertama yang disebut sunnah adalah bimakna al-hadis. Yasengnge sunnah iyanaritu haddese. Yang kedua, aga yaseng sunnah bimakna al-hukm. Aga yaseng bermakna hukum. Massilessureng manenni waji'e, massilessureng makaroe, harangnge, sibawa mubae. Jadi massilessureng manengngi. Jadi sunnah pengertian yang kedua bermakna hukum. Aga maknana? Narekko ijamai lolongekki appalang, de'na ijamai de to madosa. Waji'e ijamai lolongekki appalang, de'na ijamai madosaki. Pada-padani onnaro de nassempajang subuh monri. Nah. Kemudian haram. Ijamai lolongekki dosa, de ijamai lolongekki appalang. Makerroe ijama de to lolongeng dosa, isalai lolongekki appalang. Kebalikannya daripada sunnah, ijama lolongekki appalang, de'na ijama de tomma madosa. Itu. Itu pengertian yang kedua. Sunnah bermakna hukum. Yang ketiga, sunnah itu adalah gaya hidup Nabi. Ade'-ade'na Nabitta. Ya. Kehidupan sehari-hari Nabi itu bermakna sunnah juga. Kega pada-padanna. Misalnya di Arab itu, iyaro tradisinna to Ara'e biasanna malampe camba, maccamba, majjanggo to. Biasa to engka tuo kumisna. Ini bagian daripada gaya hidup. Makanya haddese'na ero Nabitta, "Khaliful musyrikin, berbedalah kamu dengan orang-orang musyrik." Pekko carana naseng Nabitta supaya silengekki sibawa to kafere'e, "Waffirul lihya wahfus syawari." Peliharai jenggo'mu, teppe'i kumismu. Peliharalah jenggotmu, cukur kumismu. Ini namanya gaya hidup asenna. Jolo-jolo e. Ah, palettu jolo bicaraku e. Saya mau sampaikan begini, makkeda, akko degaga jenggo'mu, aja na melli minyak-minyak. Banyak orang itu sunnah Nabi, sunnah Nabi. Degaga jenggo, gangkanna melli minyak-minyak. Na degaga hadisna Nabitta makkeda patuo jenggo'mu, degaga. Yang ada itu pelihara. Yasengnge ipelihara, engkani. Yasengnge ditumbuhkan, nappi melo ipacokko. Yalliappa minyak-minyak, engka tong aja itu nakarri'ni, nakarri', nallianni minyak-minyak. Tua si matu tacci batu-batu. Iya. Majarang. Saya sampaikan ini, saya mau katakan bahwa jenggot itu akan jadi bernilai ibadah kalau kita pelihara. Yang tidak punya jenggot tidak usah tumbuhkan. Apa engka toje tu tau, iya panasa nessa agamata narekko majjenggo'i. Iya. Iya. Iya, iya panasa nessa. Jadi orang-orang Arab itu, makkeda Nabitta, peliharalah itu. Yasengnge pelihara pada matoje tu ko mabbunga-bungaki to. Ero mabbunga-bungaki, Bu. Engka tu nangka wettu teppe-teppe i perone-peronengi. Iya, de mai, de tomai ya biang manengi. Jadi dirapikan nama itu namanya dipelihara. Iya. Iyaro akkattana. Jadi sunnah yang ketiga bermakna gaya hidup Nabi. Akko meloki patuo jenggotta, pemirsa, ya. De namarigaga, tapi pelihara. Tapi jangan menyalahkan orang yang tidak memelihara. Nasaba tennia to persoalan syariat ye. Termasuk contoh yang ketiga. Mungkin jarang orang tahu ini. Aga iyaro gaya hidup. Contohnya yang lain adalah menikah. Ye. Iyatu yasengnge botting sunnah, tapi sunnah bukan berarti bermakna hukum tadi. Iya, makkeda kui jama lolongekki appalang, de tajama, de to madosa. Bukan itu maknanya. Yang namanya hukum asal, hukum dasar menikah itu adalah mubah. Jadi haddese'na Nabitta, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Apa maksudnya ini Nabi mengatakan bahwa menikah itu adalah sunnahku? Siapa yang tidak mau menikah, tidak mengikuti sunnahku, tidak seperti saya. Intinya pesan Nabi, pesan agama adalah satu-satunya cara yang dibenarkan dalam agama untuk menyalurkan hasrat seksual adalah dengan cara menikah. Jadi saya mau sampaikan tadi yang ketiga ini sunnah dalam arti pengertian ketiga adalah gaya hidup Nabi. Nanti ia bernilai ibadah kalau kita ikuti prosedurnya, karena kecintaan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia akan bernilai ibadah. Ena pertama ni hadis Nabitta, "Man ahya sunnati kana ma'i fil jannah," nigi-nigi to patuo sunnahku, sibawa ka matu la suruga. Sunnah apa yang dimaksud? Inilah tadi yang kita sampaikan. Salatullah, ala Taha Rasulillah. Untuk menanamkan akhlak-akhlak yang mulia, mulai dari yang ringan-ringan. Meloki lo sikolae, cemmeki, tamaki WC, to baca doa. Puraki cemme mabbajuki, baca doa. Buka baju pulang sekolah, baca doa. Lettuki sikolae, mabbaca doa. Tamaki masiji, mabbaca doa. Massuki pole masiji, mabbaca doa. Mulai dari situ untuk menanamkan karakter yang baik. Asaba akko iya ampe-ampenna kita lengnge melo cirenna matana, aja natajamai iko maressai, pittengngi maringengnge, yang penting kita bisa istiqomah lakukan. Kenapa Bilal bin Rabah, salah satu sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, depa nattama surga? Yengkalinga memanni sora sendala'na ri surga. Ternyata apa amalannya Bilal bin Rabah? Istiqomah ketika batal wudunya, berwudu lagi, kemudian sholat sunnah wudu. Rusak jennena, majjennesi. Rusak jennena, majjennesi. Itu amalan yang dilakukan. Anak-anak siswa di sini ada yang berwudu di sini? Ada yang punya air wudu? Tidak ada. Maka ini yang perlu kita amalkan adalah berwudu. Tapi taparjang kadang perlu sinna guru-gurutta yang mana. Bahkan kita juga sebagai guru harus menjaga itu. Meloki mappagguru, maka pastikan kita punya air wudu. Nah, ini mancaji persoalan guru makkunrai nasaba nanengngi beddana. Tanengngi gincunna. Tapi kalau kita bicara soal keberkahan, maka lakukanlah ini. Majjenneki jolo, nappa mappagguru. Rusak jenneta, massuki majjenne, mappagguru siki. Rusak jenneta, massuki majjenne, tambah siki memang kelas. Memang berat, memang berat. Tapi narekko biasangi, tidak jadi berat. Ya, itu Bapak. Ko alasatta makkeda lollo beddae, engka malemmakku, puraki majjenne apa dasiku? Nah. Yang penting bukan bedak waterproof. Apa ko bedak waterproof, de tu nanasa jenne, magi de natemme ilaleng. Paga tu bedak waterproof si nagessa wini metto marica. Luar biasa. Luar biasa tappana pada metto puri semmeng. Tidak tembus air. Iya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mulailah dari yang ringan-ringan itu kalau kita mau hidupkan semua api. Nasaba akui matanai mawatang tajama aja tona. Yang penting kuncinya yang ringan dan kita istiqomah lakukan. Kalau kita istiqomah, maka sudah dianggap oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menghidupkan sunnahnya. Nah, kemudian yang terakhir yang perlu saya sampaikan, makkeda iyaro yasengnge deceng. Ya, saya ulangi lagi. Iyaro yasengnge deceng, narekko meloki palele deceng padatta rupa tau, pedecengi jolo aleta. Saya ulangi lagi, yasengnge deceng, narekko meloki palele deceng padatta rupa tau, padecengi aleta. Maka untuk menghidupkan sunnah Nabi ini, mulailah dari diri sendiri. Kalau diri sendiri sudah bisa, maka orang lain akan mengikuti. Kalau kita guru-guru menuntut siswa kita berakhlak seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka guru juga harus berakhlak seperti Rasulullah. Siswa menuntut guru-gurunya lembut, selembut akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka siswa juga harus melakukan hal yang sama. Nasaba engka tau itu siswa, lettu'na sikolae mappakere-kerena. Ako engka si masalah, alena si, cedde-cedde engka masalah. Alena si, engka mattole iruntu ku kati, alena si. Engka de massikola terlambat, alena si. Tapi itu, nah, maka kalau kita menuntut guru seperti akhlaknya Nabi, siswa juga melakukan hal yang sama. Ipappada-pada. Jadi selalu kembalikan ke diri, Nabi itu selalu mengambil hikmah. Makanya ketika Nabi berdakwah ke Taif, irempo Nabitta maddara-dara ulunna, tapi de namacai Nabitta, selalu mengambil hikmah. Makanya, akko de namateppe esso baja, de namateppe baja, baja Nabi ko tennia alena anakna, ko tennia anak appura. Begitu. Nah, inilah yang saya ajak kepada Bapak Ibu untuk menghidupkan ini di sekolah kita. Aga naro nomor siji upatolingeki. Pertama adalah soal kebersihan. Yang kedua, iya. Lalu ini. Yang kedua, baik. Perlu putra sera ulang begitu. Yang kedua, nanti nonton sera ulang. Yang ketiga, ya. Yang keempat, yang kelima, yang keenam. Ya. Apapun yang kita dapat, itu yang paling penting, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, anak-anak semua yang hadir adalah pengamalan. Makanya tomatoatta sisebbu werekkada siddi donggo pi mappannessa. Jadi muni maga wateta maccurita, ada kudu de gaga, de to gaga angka-angkana. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Saya tutup dengan satu pantun. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam lemari besi. Kalau saya ada salah kata, tolong jangan lapor Pak Polisi. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang sama berbahagia, itulah tadi hikmah maulid yang dibawakan oleh Al Ustaz. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat kita petik hikmahnya dan kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Dan kepada Al Ustaz kami ucapkan syukran kasiran. Dunia tidak akan mampu menyematkan gelar sepanjang masa, atau mungkin predikat tokoh paling berpengaruh di alam semesta ini, selain kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa-doa, pujian-pujian kepada beliau akan dilantunkan dalam satu irama yang indah, yaitu salawat Nabi yang akan dibawakan oleh siswi MAN Wajo. Dengan ini disilakan.